Anyakoviwo kple nyakotɔwo, miaɖo to ye miasi be efia ɖewo bunɛ. Ne mènya amebula o, asesẽ hã na wò be nàbu fia ye asesẽ hã na wò be nàbu Mawu. Ta ame yiwo asia dom ɖe na yewo egbɔ be yewo kɔnu wɔm ye wo afɔ ɖem ɖe na yewo ƒe nuwɔnawo ŋua, menye ame mawoe nye Nayo nuwɔlawo o. Ne miemlɔ anyi mieku adroe, nye hã ne memlɔ anyi meku adroe. Ale be etrɔ̃ gbɔgbɔwo kple voduwo katã la, enye shimee wòle le nyakoɔ. Nu yi wogblɔna na ma, miawo mimese ɖo. Ta ne meɖe afɔ, edze be miase egɔme ano yonyeme, miawɔ nua nyuitɔ. Ɣeyiɣi kple ga yi ko miegblẽ be yewowɔ na yewo nu, miasee be mieɖe afɔ ɖe amemabumabu dzi. Ta nu ma mewɔ dɔ o. Na yɔ asi ko meɖo dzi. Ne menyo nu ya nɔ dzɔdzɔm fia, mia ŋutɔ miakpɔe. Eye mebia be miase nye gbe, elabe ŋku ya metoa, menye ye le ta ŋu na mi o. Eto gãtɔ ye menye, nu ye mesena, miawo mimese ge o. Eye ne meƒo nua, miase nye gbe. Ne dua natsi, edua nayi ŋgɔ, nunyonamewo nava, vivi nano mía me, míaƒe dziwo me nafa, ne míate ŋu anɔ dua me, míanɔ fi sia fi abe nyakoviwo ene, abe nyakotɔwo ene, ase vivi, míaƒe dɔwɔƒewo nanyo, míaƒe dɔnamewo, edɔwɔamewo nadze ame ŋu. Eyi ta mise nye gbe, ne enuwo li ɖe, eta ɖo nɔe abe tatɔ ene kɔ. Mino yonyeme ne míayi ɖɔɖɔɖɔ kɔ mía ɖɔƒe. Akpe na mi.